Сегодня, 10 марта, в Анкаре, в штаб-квартире Тюрксой, международной организации по сохранению тюркской культуры, состоялось торжественное мероприятие, приуроченное к 75-летнему юбилею генерального секретаря организации Дюсена Касейнова. Там приняли участие известные деятели тюркского мира. Нам приятно особо отметить, что уважаемого профессора Дюсена Касейнова в онлайн-формате поздравил авторским стихотворением наш талантливый и известный кумыкский поэт и журналист, лауреат многих конкурсов и фестивалей Самадов Багавутдин Самадович, Буйнаклы. Генеральному секретарю Тюрксой Дюсен Касейнову. Тюрк маданият оюнуна сени. Тюрк миллетлер къардаш болуп яшайгъан, тюрк тиллерин бир-бирине ошайгъан, шо халкъланы гьайын этип айланып, сен турасан намус якъгъа байланып. Тюрксой къурум миллетлени къуршагъан, ругь байлыкъгъа ругь байлыкълар къошагъан. Шо ишингни юрютесен сен, Дюсен, халкъ арада абурлусан сен, Дюрсен. Маданият, адабият, адатлар, дос болмагъа алгъалына абатлар. Тюрксой къурум даим сени оюнгда, ёлдашларынг къырыйынгда, боюнгда. Тюрк дюньягъа белгили сени атынг, тарихлерде къалажакъ чебер хатынг. Тюрк миллетлер оьктем бола оьзюнгден, сююнебиз сени йылы сёзюнгден. Оьзден улан болур даим къылыкълы, тюрк халкълагъа дюр сен оьзюнг къуллукълу. Бар халкъгъа гьаман да ювукъ улан, тувгъан гюнюнг къутлайман, къумукъ улан. Evet, saygıdeğer misafirler.